Dwi ar fi'n dechrau fel ordinand yn yr ysgobaeth hon, a mae'n golygu byddai yn hyfforddi fod yn offeiriad yn yr ysgobaeth a yn mynychu athronfa Paran Sant yn Caerdydd. Dwi'n credu bod Duw yn galw pawb i ryw fath o weinidogaeth. Dwi'n credu bod Duw yn galw i fod yn offeiriad lle byddai yn gweinyddu'r sacramentau yn yr eglwys, yn addysgu pobl a yn fod yn bugeilio i pobl Duw. Dwi'n rili edrych ymlaen dechrau hyfforddi yn mis Medi a lle fyddai'n astudio diwinyddiaeth a hefyd fyddai yn gweithio efo gweithlu gwahanol mwyn cael cyd-destun gwahanol i sut i weinidogaethu yn yr ysgobaeth. Mae'r proses ddirnadaeth wedi bod yn eitha hir, ond proses da oherwydd bod o'n wneud ti edrych ar dy hun dipyn a i edrych ar be mae Duw yn galw chi. Mae'n proses da, ond yn heriol oherwydd bod yn wneud chi gofyn lot o cwestiynau amdan ti dy hun. Dwi'n meddwl cyngor gorau ydy i siarad efo bobl, i siarad efo arweinydd ardal gweinidogaeth, a i siarad efo pobl sydd yn y gweinidogaeth da chi'n meddwl dyna lle da chi'n cael ei alw. A i siarad efo Duw am y peth, mewn gweddi a gweld beth yw'r